Quizás no sonaríamos tan mal si algunos no intentaran tocar con grandes tenazas carnosas. ¿Qué dijiste, estúpido? ¡Grandes tenazas carnosas! Estas tenazas no son solo para atraer parejas. ¡Acércate, viejo! ¡Acércate! No, amigos, seamos inteligentes y tranquilicémonos. Ajá, ahora el queso parlanchín nos va a sermonear. Vaya, vaya, hijo de tu puta madre. Bien dicho, Arturo, claro que si tú demuestra quién manda, coño, sácate el miembro y ponlo aquí encima de la mesa y pártela. ¡Cállense ya, maldita sea! ¡Dejen dormir al prójimo! Ni tienes vida, estás solo. No, tú estoy muerto, cabrón. ¿Por qué te mandaron para acá? Porque eres un puto. Pues te he dado con lo que tú quieras, pero estoy vivo, idiota. ¿Y de qué te sirve estar vivo si estás bien pinche pendejo? Pero pues por lo menos, mira, es lo que vale tu pinche casa entera. Y esos pinches anillos son los que te meto por el culo con mi dedo, culero. ¿Cómo ves? Tu pinche gorra, ¿por qué la usas? A ver. Pues porque me late, güey. Ah, porque me late. Igual que a ti te late mi pinche. A mí me verga. laten los pinches carros y yo me los compro. Y te Pinches los gustos metes tan por el culo. jodidos. Hoy está bien ser menso, pero ¿por qué llegar al abuso? ¿Por qué ese afán de romper récords? Ese compa ya está muerto, no más no le han avisado. Esto es una mierda. Esto es una mierda. Me cago en esta porquería. Ojalá se muera ese hijo de puta. Esto es algo magnífico. Y hará que todos sus deseos se cumplan en un instante. ¡Hola! ¿Qué pasa, amigo? Hola, ¿qué pasó, hombre? Aquí nomás me tienen trabajando como negro, está cabrón. No sé de qué habla este mexicano. Te estoy chingando. ¡Ah, cielos! Me gusta hacer eso cuando hablo con negritos. ¿Negritos? ¿Me ha dicho negro? ¿Qué pasa, bro? Acabo de mudarme con mi chica aquí y nos preguntábamos si podías trabajar en nuestra casa. ¿Es en serio? Oye, yo vivo aquí, no jodas, es mi casa. ¡Oh, rayos, Yala! Es que asumí, perdón, traías los ¿Sí? guantes, el Ajá. sombrero, la podadora, la camioneta. ¿Porque soy mexicano debo llamarme José? ¿Sí? No, tonto, mi nombre es Miguel. ¿Es tu camioneta? Sí, es mi camioneta. ¿Y quién es José? Es mi segundo nombre. ¿Quieres adivinar mi no, apellido? no. Por favor, ya están aquí, podrían intentarlo. No lo sé, Rodríguez. Eso es racista, bro. ¡Tú preguntaste! ¡Él preguntó! Solo te estoy chingando. Que quede claro. Mi nombre es Miguel José Jesús González Smith. Aguarda. ¿Sí? ¿Dices que tu apellido es Smith? Sí, soy mexicano por mi mamá. ¿Y por qué dice González tu camioneta? ¿Le confiarías tu jardín a alguien que se apellide Smith? Cierto. ¿Ah? Cierto. Me llamo Malcolm, Sí, amigo. apuesto a que tu apellido es Johnson. ¿Ves? Eso es racista. ¿Tengo razón? Pero tienes razón. Sí, es un placer conocerte. Encantada. Los martes puedo cortar su césped. ¿Qué puedo decir? Soy jardinero por defecto étnico. ¡Pórtate bien, negrito! ¡Cuídate, güera! ¡Bobo empedernido! ¡Él es el impostor! ¡Fuimos timados! ¡Timados! ¡Embaucados! ¡Fuimos embarajiñados! Eso ni siquiera existe, pero concuerdo contigo. No lo sé, tú dime. ¡Oblígame, perro! Oigan, ¿quién dejó aquí la cebolla? ¿Qué me habrá querido decir? Se está volviendo salvaje. También quiero saber cómo lo usó Loki para transformar a dos de los hombres más brillantes en sus fieles monos voladores. ¿Monos? No entiendo. Yo sí. Es que sí entendí la referencia. La Comisión de Regulación Nuclear está aquí para realizar una inspección. ¡Cielo santo! Ese canario debía ser mi chivo expiatorio. Necesito un suplente. ¡Hola! Sí, hola. Ahora necesito encontrar un suplente. ¡Hola! Eres un empleado amable, pero ahora necesito encontrar un suplente. ¡Hola! ¡Pero qué imbécil! Te digo que busques un suplente. ¡Hola! Ay, este bobalicón cara de luna sigue interrumpiendo mi búsqueda de un suplente. ¿Por qué? Estás bien pendejo. Bien pendejo. ¡Tengo miedo! What the fuck? Esta cosa es real, hijo. La decepción. La traición, amigo. ¿Te gusta el pepino? La
No lo sé. ¿Tú qué piensas al respecto, Yubarta? ¡Ajá, se mamó! ¡Cállate, mierda!